Cara menghitung. Oh. Iya, bakwan kayaknya tuh. Bakwan. Itu sambal hijau. Sambal hijau. Iya, sambal. Apa tadi, Pak?